Cela fait presque 3 ans que la mère a élu domicile dans cette petite bicoque de bois en bord de mer. 3 ans qu'elle est en convalescence loin de tout, sur une plage abandonnée. Un calme olympien, rythmé par le doux ronflement des vagues et le tintement cristallin des clochettes à vent. À cause d'un accident, on lui a enlevé son utérus et tout ce qu'il contenait. Complètement asséché, il ne lui reste que le sel de ses larmes. Elle a même cessé de parler et reste sur la terrasse du matin jusqu'au soir. Elle se lève la première et se couche la dernière, si bien qu'on a l'impression qu'elle ne quitte jamais sa chaise longue. Le regard perdu au loin, elle observe en silence la plaine marine. L'une des rares présences qui animent avec peine cette petite bicoque de bois en bord de mer est celle de la vieille Croc. C'est elle qui s'occupe des tâches ménagères depuis que la mère s'est retirée sur la terrasse. Malgré les rides qui sillonnent son visage émacié, elle est encore tenace. Le regard vif, tranchant, elle a du mordant Croc. Parfois elle est aidée par son mari, Gueule d'Alligator. On l'appelle ainsi à cause de son imposante carrure, et parce qu'il porte toujours, par-dessus de vieilles chemises sales, le même gilet taillé dans la peau d'un alligator. Ils habitent une cabane un peu en retrait, à l'orée des pins qui bordent le sable. Chaque jour, Croc descend sur la plage pour voir comment on va, dans la petite bicoque de bois en bord de mer. Deux enfants vivent aussi dans cette maison. La mère a trouvé le premier un jour de pluie, du temps où elle n'était pas encore figée. Alors elle l'a appelé comme ça, Pluie. L'autre enfant s'appelle Nuage parce que le jour où il a été trouvé, le ciel était couvert de nuages, tout blanc et tout moutonneux. Et surtout parce que sans nuages, il n'y a pas de pluie. Cela fait presque 3 ans qu'ils vivent ensemble dans cette bicoque de bois en bord de mer. Aujourd'hui, les 2 enfants doivent avoir une 12aine d'années. Pluie est aussi pâle et fragile qu'un rêve. Les longs cheveux qui encadrent son visage de porcelaine lui tombent jusqu'au milieu des tibias. Ils sont fins comme des toiles d'araignée et gris comme les jours tristes. Ses yeux, de la même couleur que ses cheveux, brillent d'un éclat humide lorsqu'il pleut. Presque toujours vêtu d'une longue chemise blanche qui s'arrête sous ses genoux, il fait à peine plus de bruit qu'un courant d'air lorsqu'il se déplace. Nuage, quant à lui, a des cheveux noirs et courts, doux comme le coton, qui donnent envie de les caresser. Chaque fois qu'il ouvre les yeux, ce sont comme 2 morceaux de soleil dans le ciel de son visage. Il ne quitte jamais Pluie, et lors des rares occasions où on le voit seul, Nuage cherche son protégé. Quand il ne le trouve pas, il va attendre sur la terrasse. La mère y est déjà comme à son habitude. Elle contemple les flots bercés par le son des clochettes à vent accrochées le long du préau. Le vent fait doucement onduler ses cheveux bruns, et la lumière y dessine des reflets semblables à des vaguelettes. Nuage s'approche et pose la tête sur les genoux de la mère. Cette dernière lui caresse les cheveux, lentement, machinalement,
sans quitter la mère des yeux, sans prononcer un seul mot. Ces instants d'affection muette sont les seuls échanges qu'a Nuage avec elle. Le reste du temps, elle se mure dans un silence et ne fait pas plus attention à lui qu'aux objets qui l'entourent.